Den Arong Municipal Board mate Den Arong ahithi arlo todabada porphai kep apor malom ejon habira ingnar kevangput pen ajok ihum tempo lapen donni donthom ahem panahok tekang. Den Arong ahavar jasemet Donghap pen danglok penang an ajak inglong arjon ningkan kangthim kangthim setame arlong kiphur amen pen illegal land mining asai keklem pen ajok penang an inglong angnampi kanahok dotanglo. Bangso pen ajoksi habit a-ingnar atum kecho mo ave pen chenglok kedo kedam anta marat mareng api atum kesung asonsi thekponlong. Lapuson pen ajok nonke anerlo tettet setame habit ingnam api lapen ingnar haihui setame rong arlosi juijamlo. Lasonsi pini Thangthang niphai 26 arni adap porphai kep apor malom ejon habit a-ingnar Den Arong ahithi ajo nangtetplutsi ihum tempo tongte kangrai anpinlo. Lapen Ingti hem abari lapen edon donni ahem apaisong pen danglok cycle anta panahok tekang-etlo. Lapen highway atovarpi akrong along setame penang an monit atum aphan labangso habit a-ingnar ejon penang an hur pacho tekanglo. Setame kopai keme pen ajok maduta areng ahu keso lapen apran kedam nang abangke thekponlonglelang. News report, Karbi Anglong Live.